No vaata korra peeglisse, mis sa arvad, oled sa nüüd valmis? Kõik on okei. Ja? On nagu on. On nagu on. On aga nagu on. Siis läheme kaamerat teete. Teeme nii. Siin on sinu jooks üks tekst ja... Jaa. On piisavalt suur täna. Nii. Järgmisel pühapäeval me ootame teid jälle tagasi telerite ette, sest 36-aastasel brillidoosil on teile veel palju huvitavat näidata. Seniks aga elag rõõmsalt.